Hola amigos de YouTube, hoy estamos en un nuevo video y sí, hoy los ingredientes es jabón líquido ácido, plasticola acá adentro y sí, vamos a hacer slime. Bueno, vamos a comenzar. Yo tengo la plasticola acá y voy a empezar a revolver. Y ahora le voy a echar el jabón líquido. Así. Es de marcazo. Voy a poner más, chicos. Como ven, le puse. Como verán, esa pedacito lo metes y ya se está haciendo el slime. Vamos a poner un poco más de cosa. Miren, ahí. Bueno, ahí. Y vamos a mezclar hasta que se despegue bien del bol. Sí, chicos, ya se está despegando. Quise hacer este video porque va a ser un tutorial muy satisfactorio, muy... Y sí, ese es el... Vamos a ver qué cayó. Cosa cuando no se ponga bien duro ya lo agarro con la mano. Quiero que sientan el olor. Miren. Y es más porque necesito hacerlo nomás. Y vamos a seguir mezclando. Muy satisfactorio. Miren lo que es esto. Colorante si no le puse, chicos, porque no tenía colorante. Le echamos una gotita nomás. Para que se despegue bien rápido. Puse la mitad de la plasticola acá adentro. Muy chulo, sí. Chicos, quiero que toquen esto.
que les haya gustado el video de hoy. Si les gustó, denle muchos likes, suscríbanse y nos vemos en el próximo video. Bye.